Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн республикӑра ҫӗнӗ журнал кун ҫути курчӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем хатӗрленӗ. Пӗрремӗш кӑларӑма камсем пахаларӗҫ тата ҫитес номерте мӗн пирки ҫырӗҫ? Тӗплӗнрех сюжетра. Ушкӑнпа тунӑ сумлӑ ӗҫе хаклама ял хуҫалӑх академине пысӑк йыш пухӑнчӗ. «Агровыбор Чувашии» журнала студентсем, магистрантсемпе аспирантсем пӗрле хатӗрленӗ. Тӗп редактор пулма Анастасия Александровӑна суйланӑ. Ку яваплӑх малтанах шиклентерчӗ паллах. Эпир журналистсем мар-ҫке-ха, ҫапах ӗҫе хавхаланса пуҫӑнтӑмӑр, каласа парать вӑл. Пире пирӗн ректор тата проект координаторӗ Надежда Осипова пулӑшрӗ. Журналта эпир ял хуҫалӑх пурнӑҫӗ ҫинчен ҫыратпӑр, АПК ветеранӗсем ҫинчен тата ӗнтӗ хамӑр студентсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки. Пӗрремӗш номере агропромышленноҫ комплексӗн 2018-мӗш ҫулти кӑтартӑвӗсене халалланӑ. Ҫакнашкал журнал кӑларма ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов сӗннӗ. Ку шухӑша аслӑ шкулта хапӑлласах йышӑннӑ. Ял хуҫалӑх ветеранӗсем те сахал мар ырӑ сӑмах каларӗҫ. Республикӑра ял хуҫалӑхӗнче ӗҫсем мӗнле пыни, тӗрлӗрен хуҫалӑхсем мӗнле ӗҫлесе пыни. Эпир каланипе кӑна мар, хӑҫан опытлӑ хуҫалӑх ертӳҫисем пӗрне-пӗри вӗрентсе калаҫ, тоже кӑмӑллӑ тепӗр ӗнтӗ. Ветерансене курма пулать кунта. Преподавательсем ӗнтӗ хӑйсен тӗрлӗрен статйисене тоже ҫак журналта вырнаҫтараҫ. Пуласлӑхӗ пысӑк тесе шутлап ку журнал. Ҫитес кӑларӑм пуш уйӑхӗнче тухӗ. Унта мӗн пирки ҫырассине палӑртнӑ та ӗнтӗ. Халӗ пичете академире клиникӑпа гематологи лаборатори уҫӑлни ҫинчен материал хатӗрлеҫҫӗ. Кунта юна тӗрлӗ кӑтарту тӗлӗшӗнчен тӗпчеҫҫӗ. Ҫакӑ выльӑх-чӗрлӗх мӗнпе чирленине пӗлме май парать. Лабораторинче студентсем, аспирантсем, ҫамрӑк ученӑйсем исследованисем ирттереҫҫӗ. Ҫак исследованисем ирттерсен вӗсем статьясем ҫыраҫҫӗ. Татах научный журналсенче пичетленеҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Лаборатори пулманнипе малтан урӑх ҫӗрте анализ тутарма тивнӗ. Халӗ ун пек нуша ҫук. Юна тӗпчемелли тӗрлӗ хатӗр, микроскопсем йӑлтах пур. Студентсем хальлӗхе академи ҫумӗнчи вӗренӳ хуҫалӑхӗнчи выльӑх-чӗрлӗх сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Малашне республикӑри агропредприятисемпе те тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлемелле терӗҫ хӑнасем. Ҫакна пӗтӗмпех журналӑн ҫитес номерӗнче вуласа пӗлме пулӗ. Ҫулталӑкне вӑл тӑватӑ хутчен кун ҫути курӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.